À partir du moment où vous avez des collaborateurs, quel que soit votre métier, quelle que soit votre structure, à partir du moment où vous travaillez en bonne santé, vous travaillez mieux que quand vous travaillez en mauvaise santé. Cette règle-là, elle est universelle. 5 maladies clés représentent en Suisse 80% des dépenses de santé. Et ces maladies-là ont des déterminants qui sont non médicaux. Quand vous êtes sur trop de pression au travail, il y a beaucoup plus de probabilité que le soir, au lieu d'aller courir autour de la maison et faire un quart d'heure de marche, vous allez vous asseoir devant le fauteuil de la télévision et manger des chips et boire de la bière. Nous sommes là ce soir suite à la remise des grands prix de ce qui s'appelait jusqu'à ce soir l'Association européenne pour la promotion de la santé, la section suisse, qui s'appelle désormais Citizen at Work. L'action de Citizen at Work, c'est d'essayer de construire des partenariats avec ces entreprises pour les sensibiliser, apporter pourquoi pas des dimensions formation aussi, pour que chacun puisse trouver sa place dans la notion de responsabilité. Der erste Preis geht somit an die Stadt Luzern. Ich bin heute hier, weil wir den ersten Preis gewonnen haben. Das haben wir nicht gewusst, dass es der erste sein wird. Wir waren nominiert in der Preisverleihung für die Preisverleihung Gesundheit im Unternehmen. Nous avons récompensé 4 entreprises qui ont mis en place des programmes de protection et de maintien de la santé de leurs collaborateurs. Ce sont des programmes qui se distinguent des autres par la qualité de la réflexion, de l'action. Nous leur avons remis des prix qui vont de 10 000 à 2 500 francs. Für diesen Preis braucht es nicht viel. Verschiedene Kriterien. Es gibt ein Kriterium, ist Innovation, dass es evaluiert ist, dass es multiplizierbar ist, dass es viele Mitarbeitenden erreicht und natürlich ist zu Beginn immer auch wichtig zu schauen, es muss in der Arbeit passiert sein und es muss vom Unternehmen selbst eingereicht sein. C'est une affaire, au fond, de philosophie de l'entreprise, parce que si on est intéressé à la santé, c'est l'intéressé de tous, quelle que soit la profession de chacune des personnes. Das Projekt wurde durchgeführt im Tiefbauamt. Das ist eine der Dienstabteilungen der Direktion. Die beschäftigt sich mit zum Beispiel Straßenreinigung, Abfallentsorgung, mit Stadtgärtnerei, aber auch mit Verkehrsplanung, mit Kanalisation, mit Siedlungsentwässerung, also ein breites Aufgabenspektrum im öffentlichen Raum. Ich finde es super, dass wir diese Übung machen. Es hilft uns auch allen. Für mich persönlich habe ich gemerkt, dass ich seitdem her einfach viel effektiver und besser arbeiten kann und ich bin nicht mehr so verschlafen am Morgen. Ich habe ab und zu Rückenschmerzen, aber das geht vorbei mit dem Turnen. Okay. Es ist für die Gesundheit erstens gut, nachher die Gelenkigkeit, weil wir haben jüngere Leute, ältere Leute und man bleibt fitter. Mein Gefühl ist, dass die Unfallgefahr ist viel geringer geworden. Also man hat viel weniger Unfälle, viel weniger Muskelzerrungen. Ich glaube, das ist das Größte, was es ausmacht. Ich finde das ein super Projekt und das hat Zukunft, da bin ich überzeugt. Ich denke, man könnte viele Kosten sparen in Sachen Gesundheit und ich bin überzeugt, die Mitarbeiter sind mehr an der Arbeit und sie haben weniger Absenzen, wenn man am Morgen eintut. Par le biais d'une promotion du discours en santé au travail, par le biais d'une récompense des entreprises qui font bien, par le biais d'une diffusion des bonnes pratiques, notre association vise à servir de passerelle entre les problématiques sociétales d'une part et les leviers d'action de chacun d'autre part. Au fond, un bon patron d'entreprise, c'est celui qui veille à la santé de son personnel. Et pourquoi il veille à la santé de son personnel? Ceux qui ont tout compris, ils disent, mais au fond, la santé de mes employés, c'est la santé de l'entreprise.